Убастабыллаах Никольскай нэһилиэгин олохтоохторо, чопчулаан биһиги аҕам саастаах көлүөнэбит. Эһигини бука барыгытын үөрэн туран, бу аҕам саастаах көлүөнэ декадата саҕаламмытынан, Никольскай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын, бука бары специалистарын, салайааччыларын, депутаттарын, общественноһын уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиири көҥүллээн. Кырдьыга даҕаны аҕам саастаах көлүөнэ дьоммут биһиэхэ бу орто дойдуга сөптөөх суолу таларбытыгар бэйэлэрин холобурдарынан, бэйэлэрин үтүө санааларынан, сыһыаннарынан ииппит, такайбыт, үөрэппит дьоннорбут буолаллар. Кинилэр холобурдарыгар биһиги бу күннээҕи күннээҕи түбүкпүтүгэр, үлэбитигэр-хамнаспытыгар туох баар көрсөр кыһалҕалары туоруурбутугар көмө буолаллар. Аҕам саастаах көлүөнэ дьоммутугар биһиги буоларын курдук дьаһалта өттүттэн истиҥ эҕэрдэбитин итиэннэ хас сыл ахсын бу декадаҕа ыытыллар үлэлэри, ол эбэтэр кырдьаҕастарбытыгар көмө субботниктары ыытарга мэлдьи бэлэммит. Күндү дьоммут, баҕар этибит эһиэхэ уһун, дьоллоох, кытаанах доруобуйалаах олоҕу, сиэн дьоҥҥут, оҕолоргут эһигини мэлдьи көрө, араҥаччылыы, көмөлөһө сырыттыннар.